Omonto omwana Etiopia gocha gwatana nabanto baito iga. Igo bono buna gwateba gavana, torigie enchera tobeke abanto baito amo. Nyasae iga atagete tobeke abanto baito amo, na egesaku kiaito getenene amo. Nonye nabana baria baminto bande bare ase ekiombe keria kende, nabarabwo nabaminto, titokobarama. Naende nonye noria nomonene obo bw'ekiombe kiabo, tito nabo togo expect ng'a mbamokorere emeremo. Ne chisemi torachi tobasemi ng'aki nabo bagokora egasi, Lakini otari korama abanto bamino, gose otari gosamba enyomba yaino, gose bono tari boigo? Ee, nabo onye emechando ekare seino, nonya chinsogono chigakara ororo, igo ogosamba enyomba? Igo togokorigia enchera orachirusie ororo ng'ora igo, erinde omanye kogenda gochia bosio. Bono barabwo batagete gosamba enyomba, ng'ai togocha kogenda? Tobe amo twensi buna abagusii, erinde tosikane. Ekero bakoegwa bakoegwa, na gavana gwateba ng'a omogabane noro oigoire, ragera, kera omonto omogabane ragera, mogokora koragera omogabane, moakere Fred Matiang'i chikura togende gochia bosio. Gose ora tari boigo? Yea, omonto rirorio nkorara ore omogabane, nkoro okogenda gokwaragera kwagenda ka. Ase nonye mokogenda omogabane gose mokogenda, genda omogabane moragere bwango okore endagera yonsi ere oo, Moche ka, gose bono tari boigo? Nabo ere igo. Nkorera aya iga, naende omonto onde ong'a omenteire korwa isiko abwo ng'a baragere baigote buya bache goaka chikura. Naboigo. Igo bono abanto baminto, tobwaterane naende tobe amo, nokobariera eira, esabari eye nkogenda tore, nogosaba na okwegena. Pastor nakoboria riria nacha, ombwatisi na abarisia, inche rero nacha iga ase esababu bw'ebina, Na abanto aba batindi gopa echiko otoda igoro court of appeal naria atugutete ekiina keria egateba ng'a noborimo inche nomonto tayarende ko fix emekono ere ense eye kiagera oboochi obo ense egosakorwa ekabira eye gose bono tari mang'ana maye eng'encho ekabira eye kera rituko tokoboka mambia twasoma echi chiachire gochia echi chiachire gochia. Ebinto twatigete bia free primary education, free secondary abana bakoegwa chiropia, bono abana abaibori abande bana gosumboka igaa. Aya namang'ana ande adiri naro ekero twaikire abwo. Nyasaye natoikie oo, naende natoe chinguru todiri namang'ana ayio. Igo pastor mbuya mono, erio omoerio kabisa abanto baminto babobasi. Etwanchaine naende inche mbachete ase ekeene. Abarai baino iga aba abobasi, na abanto twabeire nabarabwo emiaka emenge. Naende nimbatebie oboene, omogaka oria Kristo obure yanga buna tata. Omoishimwa amanoti nabo twaba nabarabwo twakora egasi totabwati mechando ende. Omochumba oino, omoishimiwa Obiri Innocent, omosani one naende omonto omo.